Yeah, oh, yeah, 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 oh. Look past the stars, past the moon, yeah, past the sun, past the lights. What you see me, and you see me, you see me, and you see me, you see me, yeah. Look beyond the clouds, or better yet, look behind the moon and the stars, and even past planet Mars, past all of that, lies my planet where I'm from. They call. La gente en España quiere la democracia, acepta la democracia, respeta la democracia y aspira a que continúe la democracia, que acabe el paro y que mejoremos los políticos, pero con democracia. Goes fast as growth, no squares, nuclear bomb to blow. Yeah, I know, head on hands, what's your opinion? Do what you want, but you can't get my attention. I swear I'm out of this dimension. Oh, did I mention that I'm on? Qué importante es que hayamos conseguido teñir de ese azul de nuestro mar toda España. Ayer era una gozada, querido Esteban, ver cómo toda España está apostando por el azul del futuro, de la prosperidad y de las expectativas para todos. Por el azul del empleo, por el azul de la convivencia pacífica, por ese azul que va a teñir de confianza nuestros corazones, nuestros ánimos y nuestras ganas de salir hacia adelante. El azul mediterráneo